Чаз финалдиз акъатна за первое, второе место кьве команда. Аяксни ЦСКА. Капитанар, приветствуй команду. Команда ЦСКА наш. Салам! Команда Аякс наш. Салам! Капитан не подошли. чаз. Чна гьар йисуз тухузвайди я чи Руслан стхадин куьмекдалди турнир чна. Чаз и турнирда авазва ругуд команда. Къе финальный играяр ава чаз, къе пуд лагьай тир чи турнир кьиле физ. Заз вуч лугьуз кӀанзава, чи аялрихъ агалкьунар хьуй, шадвилер хьуй. Чаз куьмек гузвай стхайрин чпин чан сагърай. Атана хьиз чи телевидениедини жагъурна чпиз вахт, гьа ихьтин ама снимать хьиз турнирар абур. Ихьтин турнирар хьайила чи аяларни дуьз рекьел жеда, чӀуру рекьел жедач. Мад заз вуч лугьуз кӀанзава? Чухсагъул вирида, чан сагърай, сагърай мад, чан сагъ хьуй. Гила вуч са гаф гуз кӀанзава чаз Руслан стхадиз вичизни. Гьуьрметлу аялар, спортсменар, атанвай мугьманар, къенин юкъуз ихьтин шадди югъ я чи хуьре физва турнир, посвящённый 23 лагьай февралдиз я. Гьа и турнирдихъ за квез еке гена агалкьунар хьуй лугьуз кӀанзава квез. Ма гъалибвал командайри хьана уже чаз, призёрарни хьана. И турнир чна гьар йисуз тухузвайди я. Идалай гъейри маса турнирарни авайди чаз цӀинин йисуз. За гена лугьуз кӀанзава, чан аялар, гьамиша къвез ая футбольный площадкадал. Инал гьамиша Алимагьмед муаллим чкадал алайди я, куьн тренироватьзавайди я, гьадан чан сагъ хьуй. Гьамиша ада гьа икӀ куьн вердишарзавайди я, хъсан рекьиз. ГьакӀ ина гена квез еке агалкьунар хьурай, чан аялар. Гила чна награжденияр ийида. Чаз, короче, финальный абуруз акъатнава кьуд команда. Абур тир Сокол, Орлы, ЦСКА и Аякс. За третье, четвёртое место гъанва чаз команда Соколни Орлы. Короче, третье место хьана чаз Орлы командадиз. Капитан. Мубаракрай, агалкьунар хьуй. Второе место хьана чаз команда ЦСКА. Капитан. Агалкьунар хьуй. И первое место хьана чаз команда Аякс. Капитан. Гила чаз гьадалай къейд чна гила ина ихьтин сувар югъни нукӀун чна са аялни ихьтин пашмандиз гьадай туш, ам ийидай туш, приз авачиз. Вири гьар аялдиз чна грамотани гузва и призарни. Так, Эмирчубанов Умар. Алияров Муслим. Габибуллаев Икрам. Абдуллаев Бедла. Абакаров Ратмир. Има авач, кефер авачиз аял, има ам чна агакьарда чи адахъ. Ам кьил са ихтими. Абакаров ада Исмаилов Исмаил. Содиз капара вирида. Гаджимагомедов Магомед. Молодец. Ахмедов Курбан. Гасанбеков Мамед. Алияров Азиз. Ханов Фархад. Керимов Али. Нажмудинов Мугьаммад. Махмудов Адам. Мисреев Сабир. Зейнудинов Зейнудин. Мусаев Руслан. Магомедов Гаджи. Очаков Данил. Алимагомедов Валерий. Ирдамов Рамазан. Сефибеков Мугьаммад. Тарвердиев Салим. Мусаев Рашид. Багиров Ислам. Алдеров Адам. Значит, вообще гъунабур душмукур. Раханов Саид.